Elumbu lyangili. Pali elumbu limwe apa. Pali elumbu limwe pakulima. Hokufela kongo likaosi. Lokukenda olombuto. Hale pamo kukapa ombolela. Lavya kamukwavo. Sio pali elumbu limwe. Ndahachoko. Noke yokukenda olombuto. Ndala limwe teke tuvimo na vali. Ndavitaka. Ndo vivimbi kalangala. Pwanyo vyo sio. Vitiuka lokulwa po vali enene. Viukisa olosila. Vitekula owingila wingi. Pali elumbu limwe apa. Elumbu lyacho. Ndawalikuliha. Ndawakale ongunja. Ndawalikuliha. Ndawatelele kutepisa otembo. Lolo tembo. Ndawalikuliha. Ndawalivalele ukamba lovisenge. Kwenda ombela. Ndawalikuliha. Ndawatelele okukenda olombuto. Lela voko liavyo okupinduka. Ndawalikuliha. Ndawakulihile osilosi. Lolo mbuto vimbai wamo. Omovina vyosi. Vikendai wa vosi yavyo. Omoliacho. Ndukulaleko kukuliha elumbu eli. Elumbu lyangili. Halio elumbu lyokuponda onjala. Kwenda usuke. Enju kwetu. Tulinge chetu. Kukata tele ngo. Tukwate vovimo mwango. Ndichikwe tele kolelo kwenda elavoko. Okutiosi yetu. Imapako. Ivala osapwile. Enju ochilimuile. Machi Jamba, o escultor de versos.